likewise as he comes on here from made a name for himself out in Maritzburg. Things didn't quite go his way at Mamelodi Sundowns, and he'll be hoping to make it a successful return. Bakufaka ipasi kwalapha phambi kwakhe paso kakhe laphola zama udlalela ngasemva goku abafana bayisimba kodwa wakhawuleza ithatha uModi la bhola inyanzi lemizuzu mihlanu mhlawumbe ikhazuzu oshubelesine kwisiqingatha sokuqala siyazi ba izinto zonakala phi na wayesenza izinto zenzeke kwesasizwe ba namathunzi asedobsipvile ayixelela loo nto uba hayi madoda kwazo sazi kwi-man of the match kodwa ngenxa yomonzakalo kwafuneka uba ngabuyanga kwisiqingatha sakhe sesibini somdlalo imizuzwana esele ebhodini ze-CAF Champions League kwinqaku elinye waba umdlalo uphela njalo bonwabe